Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Сара сколлегацәа ишәзеиҭаҳҳәоит иахьатәи амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа ртәы. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ауааԥсыреи анаплакқәеи инырхуа афымца ахәԥса ыҵызхуа амаругақәа рықәыргылара иаҿуп. Изларҳәо ала, сынтәа аԥсшьаҩцәа рацәаҩхоит, аԥсшьаратә сезон рҽазыҟарҵоит изыхәҭоу аусбарҭақәа. Аҭоурыхҭҵааҩ Денис Чачхалиа иԥылеит ауниверситет аҿы. Аиҭагақәеи абызшәа арҿиареи аиқәырхареи рылацәажәон аиԥылараҿы. Аԥыза-министр Александр Анқәаб ихаҭыԥуаҩ акапиталтә ргылареи Аԥсны ргылареи рнапхгаҩцәеи еилацәажәеит. Иазааҭгылеит Аҟәа ақалақь амҩадуқәа реиҭашьақәыргылара, иара убас Афон Ҿыци Очамчыреи рхәыҷбаҳчақәа рҿы аргыларатә еилагарақәа раԥыхра. Излацәажәоз азҵаарақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан Очамчыратәи алицеи-интернати, Лыхнытәи, Дәрыԥшьтәи абжьаратә школқәеи, Лыхны ақыҭан иҟоу аибашьцәа рмемориали. Аԥыза-министр Александр Анқәаб акапиталтә ргылареи Аԥсны ргылареи рнапхгаҩцәа рнапы ианиҵеит хыхь еиқәыԥхьаӡоу ахыбрақәа рҿы аусмҩаԥгатәқәа рымҽхак ашьақәыргылара, апроект-сметатә шәҟәқәа рызрыхиара. Аилацәажәара иалахәыз азааҭгылеит иара убас иҳаҩсыз ашықәс азы аԥсабара ацәырҵрақәа ирыхҟьаны ааха зауз ацхыраара рыҭара азҵаарагьы. Аҳҭнықалақь аунитартә наплакы «Амшынеиқәа» фымцамч Аҟәатәи аусбарҭа ахаҭарнакцәа ашьаҟақәа рҿы амаруга ҿыцқәа рышьақәыргылара иаҿуп. Уи иабзоураны ауааԥсыра рыҩнаҭақәеи анаплакқәеи шаҟа фымца нырхуа еилкаахоит. Аусқәа рымҩаԥысшьа Даур Инаԥшьба изеиҭарҳәеит «Амшынеиқәа» фымцамч ахаҭарнакцәа. Ауааԥсыреи анаплакқәеи инырхуа афымцамч ахылаԥшра аҭаразы амаруга ҿыцқәа Аҟәа рықәыргылара иалагеижьҭеи мызқәак ҵуеит. Убри аамҭа иалагӡаны аҳҭнықалақь аҟны афымцалашара ахәԥсазы еизыргоз аԥара шьҭыҵит 40% инареиҳаны. Амаруга ҿыцқәа ркнаҳара аџьабаа зцу усуп, дара рыхәԥсагь маҷӡам. Амаругақәа ақәыргылара зынӡагьы иласны ицаӡом, избанзар, зны ацәаҳәақәа аҿыцқәа ахьыргылатәу, уаантәи ҳцәаҳәақәа рҟынтәи дара ажәлар рахь изланаҳго ацәаҳәақәа аӡәы имоуп, аӡәы иааихәоит, аӡәы иааихәом, аӡәы излааихәо имам, абас ҳаҿуп аусура абри Колос ҳәа изышьҭоу Эшбеи улица. Убраантәи ҵаҟа авокзал аҟынӡа иқәыргылоуп, инагӡоуп хә-подстанциак. Уажәы анаҩс адҵара ҳаҿуп. Иацы абри прокалывающий зажим ҳәа сышьҭоуп, урҭ анҵәаны иааншәыча заказ ҟаҳҵан, иаҳзааргеит, иахьа 20-шкак рыла ацҵара иаҿуп. Аенергетикцәа ражәақәа рыла, амаруга ҿыцқәа рыкнаҳара иабзоураны инырхуа афымцамч ахыԥхьаӡара еиҵахеит, еиҳа имаҷхеит афымца ихшарҭақәа рҿы лассы-лассы аҭыԥ змаз амашәырқәа. Иқәҳаргыло алҵшәа иаанарԥшуа даара имаҷӡам. Избанзар, нас изеицәааӡои ари ҳцәаҳәақәагьы иахьажәоуп, аха иахьҳарҿыцызгьы ани ажәытәла аныхра ҳаҿуп. Уи хәыҷык иаҳа иааннакылоит, иаҳа хәыҷык ақәыӷәӷәарақәа иаҳа-иаҳа имаҷхоит. Уи зегьы ари ақалақь мацара акәым, Аԥсны зегь, уи зегь ақәыргылара ус мышкы-ҩымш рыла иузыҟаҵо усым, нас егьырҭгьы амаругақәа злаҳаԥсахша иара ахаҭақәа ахә рацәоуп. Аҟәрышьлагьы, нас, хәыҷык ҳахьынӡаҟоу жәдыруеит. Абжьы 1200 цыра иҳамаз ҳалгоит ушьҭа. Убасгьы иҳәатәуп, аԥхын аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара Аҟәа ианырацәахо, фымцалашарала аҩнаҭақәеи аԥсшьарҭақәеи реиқәыршәара аус аҿы апроблемақәа шмаҷхо. Афымцалашара аныхра ахылаԥшра зларҭо амаругақәа рықәыргылара аус иацҵоуп. Уажәазы даҽа 5000 цыра Аԥсныҟа иааргараны иҟоуп Урыстәылантәи. Иазгәаҭатәуп, иааиуа амза 1 инаркны аиҳабыра реилазаара иаднакылаз ақәҵара инақәыршәаны, ахархәара зызу афымцамч ахәԥса шышьҭыҵуа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ааигәа адунеи зегьы аҟны инарҭбаан иазгәарҭеит Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аан игаз аиааира 77 шықәса ахыҵра. Зыԥсадгьыл ду зхы ақәызҵаз рхыԥхьаӡараҿы дыҟан Жәытә Дәрыԥшь ақыҭан ииз Маџьыҭ Ԥкьын. Иара дыргәаладыршәон иқыҭа гәакьаҿы. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Жәытә Дәрыԥшь ақыҭан ииз, абра иааӡаз Маџьыҭ Ԥкьын дҭахеит 1944 шықәсазы Польша ахақәиҭтәраан. Иара 1968 шықәсазы Жәытә Дәрыԥшьтәи абжьаратә школ ихьӡ ахҵан. Иазгәаҭатәуп, сынтәа иара диижьҭеи ишҵуа 100 шықәса. Убри инамаданы, Жәындәрыԥшь ақыҭа ахадара ахыбраҟны имҩаԥган агәалашәаратә хәылԥазы. Уи рхы аладырхәт араион ауаажәлар рхаҭарнакцәа, аҿар, араион анҭыҵынтәи асасцәа, иҭынхацәа. Жәындәрыԥшьтәи абжьаратә школ арҵаҩратә еилазаареи ҷыдала уи аиҳабы Џьума Габуниа рыбзоурала, абраҟа ахшыҩзышьҭра ҷыда амоуп рқыҭа анҭыҵгьы еицырдыруаз ауааԥсыра рыхьӡ аӡыргара, аҿар апатриотизм рылааӡара. Иазгәаҭатәуп абраҟа ишцәыргақәҵаз аибашьра аветеранцәа рфотосахьақәа, рҳамҭақәа, афронт аҟынтә иаарышьҭуаз асалам шәҟәқәа. Абри зегьы аҿар рмилаҭ хдырра ашьҭыхреи рыԥсадгьыл абзиабареи рзы акырӡа аҵанакуеит. Абри атәы рҳәон еизаз рҿаԥхьа иқәгылоз. Абри 44 рзы иааз аҵыхәтәантәи асалам шәҟәы аиҵыхра акыр шықәса ахымҵи, шаҟа шықәса амҩа иқәыз. Шәазхәыц, август 7 рзы иҩит, иара 17 рзы дҭахеит, ара иаанӡа иара дҭахахьан, аха уи аҵыхәтәантәи асалам шәҟәы Маҳмед идтәаланы шаҟантәи иаԥхьеит. Асовет-уаа иааргаз афашизм ииааины аҭынчра иахьа иаҳрагылоит ҳәа иаҿуп. Хымԥада, ас иҟоу аусмҩаԥгатәқәа нагӡалатәуп. Избан акәзар, иахьа еиҵаҳааӡо аҿар ирдыруазароуп абри аиааира иамоу ахә. Ари аиааира, ара ишазгәарҭаз еиԥш, имаҷӡам ҳаԥсынра зхы ақәызҵаз. Жәындәрыԥшьаа, ҳаԥсны ахи аҵыхәеи ҳаҭыр змоу аԥсуа қыҭа, абарҭ иаҳдырбаз аибашьра, уажәтәи ҳаибашьра, афырхаҵара аума, ауаҩра аума, иахьакәызаалак аҭыԥ аҟазаратәума, ҳқыҭа аԥхьа игылоу, ҳраион аҿы ақыҭақәа игылоу абарҭ рҩызацәоуп. Избан акәзар, абас иахьеиԥш абри аҩыза аусмҩаԥгатәқәа аныҟалалак, абра иааӡоит, сара агәра снаргоит, абри иахьа ахәыҷқәа абра игылоу аҷаҷ ажәеинраалақәа ирыԥхьо, рыжәҩан цқьазааит, рымҩа ласазааит. Аиԥылара иалахәын иара убас Очамчыра раион Ҷлоу ақыҭа ахаҭарнакцәагьы. Ҳара иахьа ҳлыцымҩахыҵит Жәындәрыԥшьаа, хаҭала Ԥкьынаа раҳәшьаԥҳа. Даараӡа пату зқәу ҳқыҭаҿы зажәа мҩаԥҵагоу, Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы Џьениа Зеркан-Ҳақиԥҳа. Џьениа Зеркан-Ҳақиԥҳа лыԥшәма Аҳәба Гьаргь Семион-иԥеи лареи 40 шықәса инареиҳаны Ҷлоу ашкол аҿы аус ицыруеит. Аиԥылара далахәын аҵара-ааӡара зыԥсҭазаара еиҳарак азызкыз Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы, аибашьҩы иаҳәшьаԥҳа Зеркана Ҳақиԥҳа Џьениа Аҳәба. Иахьа сыҽхәаны исҳәар сылшоит, абарҭ реиԥш иҟоу сара зшьа зда салҵыз Ԥкьынаа абри еиԥш афырхаҵа дахьыҟоу. Шура Ԥкьын ааӡаҩ, сан лаҳәшьа, уигьы убра икыдуп лмемориалтә ӷәы ашкол аҟны. Даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәоит ахәыҷқәа аԥхьа инаргыланы урҭгьы есымша абри дӡырызго, есымша абри ихьӡ зҳәо, иргәаладыршәо, убас иахьыҟарҵо, даараӡа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Егьа аамҭа царгьы, абиԥарақәа ргәалашәараҿ иҟазароуп афырхацәа. Усҟаноуп аԥеиԥшгьы аныҟало. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Илахьеиқәҵагоу ажәабжь. Иԥсҭазаара далҵит Мурман Владимир-иԥа Џьонуа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы аус иуан Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрраҿы. Аашықәса инеиԥынкылан Санкт-Петербургтәи аԥсуа диаспора ахантәаҩыс дыҟан. Адиаспора ахаҭарнакцәа ираҳаз ажәабжь инамаданы адышшылара ҟарҵеит. Мурман Владимир-иԥа ара инхоз дарбан аԥсыуазаалак дихаҵгылон, иара иҩызцәа уаа маҷуп, еснагь ҳгәаҵаҿы даанхоит, аҳәоит адышшылараҿы. Инаҳагӡоит ҳҭыжьымҭа. Ацха амузеи аҿы уажәшьҭа итрадициахеит ҳтәылаҿы. Абар 7 шықәса инеиԥынкылан Аԥснытәи амузеиқәа иазгәарҭоит ари арыцхә. Амузеи жәларбжьаратәи амш аҽны ҳкультуратә хәышҭаарақәа рышә аартын ҵхагәанынӡа. Агәаҳәара змоу зегьы шәаҭаар шәылшоит, уи алагьы шьаҿак аҭоурых ҭынхақәа шәырзааигәахоит. Ҳколлегацәа Амра Зарандиаԥҳаи Михаил Братухини аҳҭнықалақь амузеиқәа ирҭааит, аҵхгьы ԥырҽит. Ирбаз ираҳаз анаҩстәи анҵамҭаҿы. Амузеи аҟны аҵх иамоуп иара ахатә ҷыдарақәа. Ари амш аҽны аекспонатқәа ԥсык рхалоушәа, аҭааҩцәа зегьы ныҭгыла-ааҭгыло имыццакӡакәа урҭ ҭырҵаауеит. Аҳәынҭқарратә музеи аҟны агәаҳәара змаз зегьы аҭоурых иагәыланахалартә аҭагылазаашьа рыман. Иаҳзеиҭаҳәа иахьа амузеи бахьаҭааз зегь реиҳа ибгәаԥхеи? Адомбеи сгәаԥхеит, аԥсуа маҭәақәа сгәаԥхеит, аҵарақәа рацәаны исгәаԥхеит. Ашәҟәқәа рҿы избахьан, аха ус исымбаӡацызт шәарыцара ианцоз, ажәытәан ауаа иркыз амаругақәа, амаҭәарқәа. Иаҳбеит аԥсуа нхаҩы дшынхоз, имаҭәарқәа, имаругақәа, даараӡа иаҳгәаԥхеит. Араҟа ҩ-залк аартын археологиеи асоветтә периоди ирызку, аҭааҩцәа алшара рыман ирбарц ицәыргақәҵаз шамахамзар иуԥымло аекспонатқәа. Амузеи аиҳабы Аркади Џьапуа иҳәеит ари акциа есышықәса ишымҩаԥырго, еиуеиԥшым аҟәшақәа аусмҩаԥгатә ҷыдала иазнеины, аҭааҩцәа иҿыцу акы рбандаз ҳәа рыҽшазыҟарҵо. 8-тәи, 7-тәи ашәышықәса ҳиера ҟалаанӡа иатәу, аџьаз иалху аибашьыгатә хылԥа иаҳзаазхәоз даараӡа иҭабуп ҳәа акомпаниа Аҟәафон шәаҳҳәоит, хымԥада, аус ӷәӷәа ҳзаашәҵеит, ҳҭоурых азыҳәан ихадоу ҳаԥсуа ҳәынҭқарратә музеи аҿы, хымԥада, аҭыԥ ааннакылоит. Иаҳдыруа иаҿырԥшу акоуп, абри ахылԥақәа шәиазааигәоуп, иара иеиԥшу паспорт змоу аԥшаахы еишыратә иҟоуп Аԥсны, иааԥшхьеит абри аҩыза, даараӡа аҵакы змоу акоуп. Уи анаҩсаны, аҟәша аиҳабы Диана Ахбагьы Баҭал Џьапуа напҟазеи еицәажәаны, абас еиԥш иҟоу ахҿақәа ишьақәыргыланы, ажәытә анкьа ишыҟаз, абни ахәыцәқәа аҭаны, ахысга, ани еибашьыгатә маҭәахәқәоуп зегьы, ахысга ишахәҭоу еиԥш иҟаҵаны, иааганы, Баҭал Џьапуа ҳамҭас иаиҭеит, уигьы цәгьа иҭабуп ҳәа иаҳҳәауеит. Акциа анымҩаԥысуа амш аҽны, ҵхагәанынӡа аҭааҩцәа ҳмилаҭтә культуреи ҳҭоурыхи рымаӡақәа згәылаҵәаху аекспонатқәа рбара рылшоит. Ареставрациа ҟаҵаны иааргеит абри, аџьаз иалху ваза ҳәа иашьҭоуп, нас абри абронзовая ваза из села Чандара ҳәа 5-тәи ашәышықәса ҳиера ҟалаанӡа, даара ибеиоу анышәынҭрак аҿы ирыԥшааит ҳәа иԥхьаӡоуп, егьи убас иҟақәоу ареставрациа зууша рацәоуп. Тимур Ӡиӡариа иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп, абарҭ изқәҳаргылоу зегьы ҟаҵаны иаха асааҭ аамҭа неихьан 10 рҟынӡа убас иаарганы инижьит. Акциа мҩаԥысуан Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара ахьӡ-аԥша амузеи аҿгьы. Арахь амш иалагӡаны ашкол хәыҷқәа, астудентцәа уҳәа агәаҳәара змаз азалқәа ирҭаан ирбон, аҭааҩцәа аконцерт рзеиҿкаан. Ашәаҳәара, акәашара, адаул асра уҳәа аусмҩаԥгатә аҿы зегь хеибарҭәаауан, артистцәеи арҿиаратә гәыԥқәеи аҳаҭыртә бӷьыцқәа ранашьан. Владислав Арӡынбеи Сулҭан Сасналиеви ирызку афотоцәыргақәҵақәа аартын аҭааҩцәа рзы, иара убас Аԥсны жәлар рџьынџьтәылатә еибашьреи Аџьынџьтәылатә еибашьра дуи Владислав Арӡынбеи ирызкыз иааидкылан 15 зҵаара азал аҿы итәаз ирырҭеит. Азҵаарақәа рҭак ҟазҵаз аҳамҭақәа ранашьан. Дырмит Гәлиа илитература мемориалтә ҩны-музеи аҿы ашкол хәыҷқәа иаздырхиаз апрограммақәа рыла иқәгылон, ажәеинраалақәа ирыԥхьон, ашәақәа нарыгӡон. Ажәа хыҵырҭа каҵәароуп, жәҩан иаҵәароуп, имҩаԥҵәароуп. Ажәеи ашәеи еилаӡароуп, ажәа аныҟам, ашәа нҵәароуп. Сызхәарҭахарызеи, сыԥсадгьыл, ҵеи-мшык ду зыҩуеит уаха, азҳаха иоурыма, ма игара дынгарӡын ахаҿнымха, убригь деибашьрыма? Сыхара, сыԥсадгьыл, иҟалазеи, закәузеи, иуԥшаауазеи, иуцәыӡзеи, абас улахь зеиқәузеи? Ари амузеи аҿы Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалахәыз аԥсуа поетцәа, ашәҟәыҩҩцәа рҭоурыхқәа, рысалам шәҟәқәа цәыргақәҵан. Араҟа иҟан иара убас Ҷыҷыкәа Џьонуа-иԥҳа амузеи иалҭаз инапылаҩырақәеи ифотосахьақәеи дызлакьыԥхьуаз амашьынкеи. Аусмҩаԥгатә иалагӡаны имҩаԥысит Гәында Сақаниаԥҳа лышәҟәы аӡыргара. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Ари ашықәс азы Аԥсны аԥсшьаратә сезон аатуеит рашәарамза 5 рзы. Есышықәса еиԥш сынтәагьы Аҟәа ақалақь ахадараҿы аԥхьа аус дуқәа шьҭоуп. Урҭ хкы-хкыла иарбанқәоу дырзааҭгылоит Фатима Гергиаԥҳа. Аԥхын азы аҭыԥантәи ауааԥсыреи атәыла асасцәеи раамҭа ахьырхырго ҭыԥны иҟоуп ақалақь амшын аԥшаҳәа. Араҟа ахаҿра арԥшӡаратә усурақәа рымҩаԥгаразы иҟаҵатәу маҷым. Ақалақь ахадара ргәы иҭоуп амшын аԥшаҳәаҿы ихәаахәҭоу ауааԥсыра рзы ақалақь ахаҿра бжьымхкәа иахәҭоу аҭыԥ рзылхны рықәыргылара. Иахьазы акрыфарҭа ДМ азааигәара иааганы идыргылеит аҭиирҭа маҷқәа, урҭ ррыцқьареи рышәреи иаҿуп. Уи ашьҭахь ақалақь архитектор иазалихуа аҭыԥаҿ иргылахоит, иҳәеит Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе. Алариокқәа наганы иургылоит, ԥшрак амаӡамкәа, ари Аԥсны ақалақь ауп, ԥхьан ишысҳәаз еиԥш, ас ҟаҳҵар ауӡом, ианургыла иԥшӡаӡа абри уажәтәи аамҭақәа ирықәшәо убыс иаҟазароуп ауаҩы дахьахәаԥшуа, абри игәы шьҭнахуа, игәы канамыжьуа акәымкәа, ани Диоскури ҳәа абыржәы алариокқәа игылоу, урҭгьы аамҭалоуп уажә ишгылоу, урҭ инаханы, ирԥшӡаны, иӡәӡәаны, ишәны, ишаҭаху ҭыԥк азылхны ганкахьы аԥшаҳәа ахьы уахьыԥшуа, ауаҩы иԥырхагамхо убыс иҟаҳҵарц убыс ҳгәы иҭоуп. Амшын аԥшаҳәаҿы ацәқәырԥа иҿықәнажьлаз ахаҳәқәа реихырӷәӷәаразы атрактор аус ауеит. Агәамсам ақәгара, аҳаскьын архра, аҵлақәа ршьапқәа рышәра ирацәоуп аамҭа кьаҿк иалагӡаны иҟаҵатәу. Иахьазы иахәҭоу аусбарҭақәа зегьы адҵа рыҭоуп, хәҭа-хәҭалагьы аусурақәа рынагӡара иаҿуп, иҳәеит Сурманиӡе. Амшын аҭалара ашьҭахь ацхьыршаразы аҽыԥсахырҭақәа ракәзар, ԥшшәыкны иҟоу аҿыцқәа ргылахоит. Анаҩс аԥсшьара аамҭа аниаслак ашьҭахь ацәқәырԥақәа иԥхасҭарымтәырц азы иԥхьакхоит. Акоммуналтә службақәа иахагылоу зегьы ргәырҽанҵоуп, иаарласны ақалақь аҿы ацқьара, аҳаскьын инаркны, архра ахьаҭаху инаркны, агәамсам, аԥшаҳәаҿоума, ақалақь аҩныҵҟа аума, зегьы цқьаӡа иҟалароуп, убри аҩыза адҵа рымоуп, нас иахьа ишыжәбаз еиԥш, зехьынџьара уахьцалакгьы ахырхарҭа цыԥхьаӡа зегьы аусура иаҿуп еидгыланы. Ҳақалақь ҳарцқьароуп. Убри намаданы иҵегь исҳәарц сҭахуп, ҳақалақь аҿы иқәынхо ҳауаажәлар дара рзыҳәаноуп зегь раԥхьа изыҟаҳҵо, асасцәа асасцәоуп, уи даауеит, дцоит, ишабалак, нас, имрыцқьаӡакәа ус ҳахәаԥшны ҳазтәаӡом. Убарҭ рахь ааԥхьара иҟасҵарц исҭаху убриоуп, ақалақь иалшо ҟанаҵоит, даргьы дасу ауаҩы дахьынхо, икәша-мыкәша ацқьара дахылаԥшлароуп. Ԥсшьара ҳәа иаахьоу ирҳәоит иргәаԥхо шырацәоу, аха иԥшәымадоу алақәа агәаҽанызаара шрызцәырнаго. Очень много бездомных собак, безумное количество, и это очень, честно говоря, мешает. Наверное, потому что у меня у самой собачка есть, то есть я не могу с ней ходить гулять здесь нормально, спокойно. Бездомные собаки постоянно к столам в кафе подходят, ну, то есть неприятный момент. Ақалақь иалоу алақәа рызҵаара дазааҭгыло Автандил Сурманиӡе иҳәеит Аҟәа араион аҿы ишаадыртыз алақәа еизакны иахьырхылаԥшуа аҭыԥ. Иахьазы уаҟа иҭакны ишырбо шәлак инарзынаԥшуа. Есуаха алақәа аанкыланы рықәгаразы аусмҩаԥгатәқәа еиҿаҳкаауеит, аха рыцҳарас иҟалаз урҭ мап ацәызкуа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара рацәахеит, иҳәеит Сурманиӡе. Ижәдыруеит, Басла хыхь алақәа рзыҳәаны алақәа рҭыԥ алхны иргыланы, убрахь алақәа хагаланы иҭадыртәо ҳалагахьеит. Уажәы аакьыскьа шаанӡа ҩ-ҩлак ашаха хәыҷқәа рхаҵаны инаганы абри апарк ҳәа изышьҭоу амаиак аповорот аҿы инаганы иоурышьҭуан. Рлақәа ианажәлак, ма ахы изамыхәо ианаалалак, ма акраҿаҵара анырҭахым, са исыздырам уи изыхҟьо. Инаганы ақалақь иаларҵоит, уи аҩыза аҟаҵара иашаӡам. Урҭ ҳа ҳацклаԥшуеит, аха уи апарк цыԥхьаӡа акамерақәа ықәыргыланы ианоуишьҭуа, дукыр акы дақәыршәоит, аха ари, нас, иашоуп ишәҳәо, ауаа аԥхынра аамҭа, аԥхынра анаҟамгьы, ҳауаажәлар ақалақь аҿы инхо алақәа аарыцкласуа, уи иашаӡам, уи ҳазҿлымҳауп, уи ҳаҿуп. Ҳтәылаҿы амшын ҭалара асезон аатуеит рашәарамза 5 инаркны, уаанӡа амшын аԥшаҳәа зегьы иахәҭоу анормақәа ирықәшәо еиҿкаатәуп. Зышәагаа маҷу аӷбақәа рзы аҳәынҭқарратә хылаԥшра аиҳабы Ҭенгиз Сабуа иҳәеит, амшын аҿы амашәыр ҟамларц азы иахәҭоу аусурақәа шымҩаԥырго. Иҳаҩсыз ашықәс азы аӡы иагеит 20-ҩык инарзынаԥшуа. Ари ашықәс азы убри аҩыза аԥсыҭбарақәа ҟамларц азы иҳалшо зегь ҟаҳҵароуп, иҳәеит иара. Амшын аӡы ҭалара аамҭа аанӡа мызк шыбжьо, ақалақьқәа рахадараҿы ҳнеины, ма ауаа арендала измоу апляж цыԥхьаӡа, убарҭ рҟын ҳнеины ираҳҭоит ҳқьаадқәа, предписание ҳәа захьӡу. Уа хә-пунктк ыҟоуп, уа изну апляж цыԥхьаӡа ишахәҭоу, иҟазар шахәҭоу. Уи аԥсеиқәырхагатә пункт ыҟазароуп, апляж цыԥхьаӡа аԥсеиқәырхаҩ дамазароуп анышьа иманы. Насгьы есышықәса аӡҭалаҩцәа аӡаҵаҟа ицаны игәарҭароуп, идрыцқьароуп, избанзар зныкымкәа, ҩынтәымкәа амшын цәқәырԥоит, иаанамго даара ирацәоуп. Убри аҟнытә аӡҭалаҩцәа иҭаланы идрыцқьалароуп. Аҟәа ақалақь иахьаҵанакуа акәзар, аҽыкәабарҭатә ҭыԥқәа рҿы амшын аҵа дрыцқьахьеит. Рашәарамзанӡа ргәы иҭоуп егьырҭ араионқәа рҿгьы аиԥш зеиԥшу аусурақәа рымҩаԥгара. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Имҩаԥысит Аҟәа ақалақьтә еизара адепутатцәа реилатәара. Амшхәаԥштәы аҟны иарбан аҳҭнықалақь агәабзиарахьчара аусбарҭа 2021 шықәсазтәи аусура аихшьаала. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аҟәа ақалақьтә еизара адепутатцәа реилатәара аартуа аизара ахантәаҩы Ираклиа Харчилаа амшхәаԥштә азҵаарақәа дырзааҭгылеит, адепутатцәа ирыдигалеит уи иахәаԥшны ашьақәырӷәӷәаразы. Адепутатцәа аусурахь ианиас, 2021 шықәсазтәи агәабзиарахьчара аусбарҭа аусуразы аҳасабырба аҟаҵаразы ажәа лыман аусбарҭа аиҳабы инапынҵақәа назыгӡо Ирма Воуԥҳа. Лара лажәақәа рыла, аепидемиологиа аҭагылазаашьа ахьеиӷьхаз инамаданы, агәабзиарахьчара аминистрреи ақалақь агәабзиарахьчара аусбарҭеи рыдҵала Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы аковид чымазаразы иаартыз аҟәша аркын, аинфекциатә хәышәтәырҭа уаанӡатәи аусурахь ииасит, иагьазыхиоуп ачымазцәа рыдкылара, лҳәеит Ирма Воуԥҳа. Аҳақьымцәа рганахьалоума, амедперсонал аганахьалоума, иара убас нас ахәшәқәа рганахьалоума, рызегьы-зегь рыла иҳаиқәшәаны, гхак ҳамаӡамкәа, иара ахада, ақалақь ахада дҳацхраауан даара ибзианы, иара убас агәабзиарахьчара министррагь ҳацхраауан даара, иахьынӡаҳалшоз ҳаиааит ҳәа ҳгәы иаанагоит абри ачымазара. Ахәышәтәра ҟазҵоз аҳақьымцәа роума, амедика еиҳәшьцәа роума, рызегьы-зегьы еиқәыршәаны иҳаман ишықәнагоз, акы агымхаӡеит ҳәа сҳәар сылшоит. Иара убас, нас, иара ахәышәтәырҭа, аинфекциатә хәышәтәырҭа мацараҿ акәымкәа, иара убри ақалақь иахьаҵанакуа амбулатортә хәышәтәырҭақәа ыҟоуп, егьиуп, зегьы-зегьы аимадара аҳақьымцәеи дареи, апациентцәеи аҳақьымцәеи рызегьы-зегьы аимадара рыманы убас имҩаԥыргеит абри ачымазара. Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭа алабораториа еиԥҟьарада аусура еиҿкаауп. Иара убас ари ахәышәтәырҭаҿы апандемиа аамҭазы еиҿкааз ареанимациатә ҟәша аус аулоит аинфекциатә чымазарақәа змоу рыдкыларазы. Ишыҟазаалакгьы аковид чымазара аҵыхәтәанынӡа ҳазымиааиз. Убри аҟынтә ҳтәылаҿы макьана аус аулоит Гәдоуҭатәи аковид госпиталь, ачымазара здырбало ауааԥсыра уахь рдәықәҵаразы ҳәа азгәалҭеит Ирма Воуԥҳа. Ақалақьтә еизара адепутатцәа аҳҭнықалақь агәабзиарахьчара аусбарҭа 2021 шықәсазтәи аусура аҳасабырба ианазыӡырҩ ашьҭахь, уи ашьақәырӷәӷәаразы рыбжьарҭеит. Адепутатцәа иара убас ахәаԥшразы ирыдгалан ақалақьтә еизара иаҵанакуа ауаажәларратә комиссиа реилазаара аиҿкаара азҵаара. Акомиссиа иалоуп ақалақьтә еизара адепутат Инал Кьышьмариа, Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет адоцент Сослан Салаҟаиа, ауаажәларратә палата алахәыла Елена Лабахәуаԥҳа, аҭҵаарадыррақәа ракадемиа академик, апрофессор Олег Бӷажәба, аполитикатә партиа Амцахара алахәыла Руслан Џьугелиа, ауаажәлар аветерантә еиҿкаара аруаа иреиҳаӡоу ахеилак алахәыла Хына Думаа, архивтә усбарҭа аиҳабы, атәылахьчара аминистрра архив аиҳабы Валериан Агәмаа, Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы Арда Ашәба. Адепутатцәа еицҿакны ауаажәларратә комиссиа реилазаара иақәшаҳаҭхеит. Алина Кәартаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет аҟны имҩаԥысит апоет, аиҭагаҩ, аҭоурыхҭҵааҩ Денис Чачхалиа иԥылара. Аҟаза икласс хықәкыс иаман абызшәа арҿиареи аиқәырхареи рус аҿы аиҭагара аҵакы, уи инанагӡо ароль. Денис Чачхалиа изыӡырҩит ҳкорреспондентцәагьы. Еицырдыруа аԥсуа поет Кьыршьал Чачхалиа иҭаацәараҿы ииз Денис Чачхалиа ирҿиаратәи иҭҵаарадырратәи усура ган рацәала ишьақәгылоуп. Иара Москва алитературатә институт аиҭагаратә факультет далгеит. Аинститут аҟны арҵаҩратә усура инапы алакын. Напхгара аиҭон аԥсуа поезиеи апрозеи реиҭагаразы арҿиаратә семинар. Аиҭагара аус Денис Чачхалиа ирҿиаратә усураҟны аҭыԥ ҷыда ааннакылоит. Аԥсшәахь еиҭаигахьеит адунеитә классикцәа аӡәырҩы рпоезиатә рҿиамҭақәа. Иара убас аурысԥхьаҩцәа ирылаирҵәеит иреиӷьу аԥсуа поетцәа рпоезиа. Алекциа хацыркын Денис Чачхалиа еиҭагамҭа Есенин иажәеинраалақәа рыла. Аиҭагаҩ илшеит аурыс поет иажәеинраалақәа аԥсышәала еихышәшәо рырцәажәара. Зынӡак ухгьы иҭамшәароуп Есенин деиҭазгоит ҳәа. Избан акәзар, ари даҽа ԥсабароуп. Аҵлақәа дахьрылацәажәогьы шаҟа аԥсшәа ианаалаз, аӡәымзар аӡәгьы ахаангьы исеимҳәаӡацызт Денис. Ари ҳара иаҳтәым, ари уа ианымаалеит, иаднамкылеит ҳәа уҳәар ҟамло. Аккара цәажәеит бӷьырацәа бызшәала, иканаԥсеит ахьҩежь, иканаԥса. Ицоит жәҩангәыла апҟақәа хыхәхәала, ицоит, ицоит, ак хьаас иҟамҵа. Аиԥылара иалахәын аԥсуа литература акафедра аиҳабы Диана Џьынџьал-ԥҳаи аиҭагара атеориа арҵаҩы Ҭамила Арышԥҳаи. Ҭамила Арышԥҳа илҳәеит Денис Чачхалиа иааԥхьара уажәаԥхьагьы гәҭакыс ишлымаз, избанзар, ирҿиаратәи иҭҵаарадырратәи усуреиԥш, аҵак ҷыда амоуп аиҭагаҩ иаҳасабала иара иԥышәа, уи астудентцәа рзы даара ихадоуп. Гәаанагара сыман есымша абри Денис Кьыршьал-иԥа иоурысшәа акырӡа ибзиоуп, акырӡа еиҳауп аԥсшәа аасҭа, ԥхьан ишиҳәоз еиԥш, ҳаицәажәараҿы. Абри аусумҭа аус здызулаз аҿы, иеиҭагаҿы. Убри аҩыза ажәақәа цәырҵуан. Ну, сара зынӡа исхашҭхьоу, уажә сара соумоуп ҳәа сҳәаӡом, аха аԥсшәа нас аус адызулоижьҭеи маҷк ҵуеит уажәшьҭа, аҟынтәи исзымдыруа, исхашҭхьаз ажәақәа цәырҵуан атекст аҿы. Убриоуп иааиҭеигоз зегьы, аиаша шәасҳәоит, аартрак иаҩызоуп абызшәаҿы. Аартрак иаҩызоуп, еиҭеимгозаргьы, егьыс иҩуаҿгьы убысоуп ишыҟоу, нас, анаукатә усумҭақәа рҿоума, егьыс апрозаҿоума, апоезиаҿоума, иааҟаиҵо зегьы аҿы аӡәгьы диеиԥшӡам, ихатә хаҿра имоуп. Денис Чачхалиа дазааҭгылеит адунеитә литература иаҵанакуа аклассикатә ԥҵамҭақәа аԥсшәахь реиҭагара аҭоурых, иааигеит аҿырԥштәқәа, иҟаиҵеит аиҿырԥшрақәа. Инаҵшьны иазгәеиҭеит аиҭагараан хшыҩзышьҭра зҭатәу, изықәныҟәатәу аԥҟарақәа. 1968 рзыҳәан августтәи аномер ианылан иҟан Баграт Шьынқәба иажәеинраалақәа рцикл, абри ажәеинраалагьы злаз, абри «Есымшааира ашьха скыдуп». Убри сара исыдырҵеит, Баграт иеиҳәеит сара саб, сара саб сара исеиҳәеит, Денис, абарҭқәа ажәеинраалақәа цәаҳәанҵала. Ижәдыруазароуп ари атермин, шәара шәанеиҭагаҩха, цәаҳәанҵала, подстрочный перевод иҟауҵароуп. Заҟа аԥсы сзеиқәырхоз аҟара еиқәырханы, абас ала иҟасҵон, убри аҟнытә сара сбаша ԥхьаҩымызт. Цәаҳәанҵала акы, нас жәак аҟынтәи даҽа жәак ахь абас мацара сиасуа, абарҭ зегьы нацәала зегьы снапаҿы, абарҭ абас еилыхны егьины сызхысыз жәеинраалақәоуп. Убарҭ ажәеинраалақәа зцәаҳәанҵақәа ҟазҵаз усҟан, аиҭагараҿы убыс ирықәҿиеит, убыс иԥшӡахеит аурысцәа апоетцәа иахьеиҭаргаз уантәи Белла Ахмадулинагьы уа дрылан, егьин, ажәакала, иссирхеит. Денис Чачхалиа аиҭагара ус еиндаҭларак иаҩызаны дахәаԥшуеит. Аиҭагаҩ иҽазишәароуп аҩымҭа ахаҭа аасҭа аиҭагамҭа еиӷьны аҟаҵара, ус еиԥш аҿырԥштәқәагьы ааигеит. Иҟоуп агәаанагара апоезиа аиҭагара ҟалаӡом ҳәа. Уи аҵаулара, иҟанаҵо анырра аарԥшра уадаҩуп, баша ҽазышәароуп ҳәа. Иара аиҭага ажанрқәа рахьтә апоезиа еиҳа иуадаҩу ҳәа иԥхьаӡоуп. Денис Чачхалиа иҳәоит, бызшәак аҟынтәи даҽа бызшәак ахь ианиауго, ишажәеинраалоу инхароуп ҳәа. Аиҭага ус еиӷьу абызшәаҵара азыҳәан акагьы ыҟаӡам. Уара ухаҭа уҩуазаргьы, аиҭагаҩ иҟынӡа узхалаӡом, избан акәзар, аиҭагаҩ ари аенциклопедиатә дыррақәа змоу уаҩуп. Избан акәзар, жәак иаҳаргьы, аха изымдыруазар, дцаны ма аӡәы диазҵаауеит, ма ашәҟәы дагәылаԥшуеит, ма ажәар ашьҭыхны дахәаԥшуеит, ажәакала, Ари шьҭа иахьиԥылалакгьы абри аиҭагашьа, абри ажәа азнеишьа аиҭагаҩ ишидыруа, ус иара апоет ихаҭа изымдыруазароуп. Иааидкыланы аиԥылара мҩаԥысит аԥхарра ду аҵаны. Астудентцәа рзы акәзар, аҟаза икласс ирнаҭаз маҷӡам. Ҩ-сааҭк ирылагӡаны дара ироуит еиуеиԥшым адыррақәеи аԥхьаҟа ирыхәаша абжьгарақәеи. Астудентцәа Денис Чачхалиа гәахәарыла изыӡырҩуан, дара еиуеиԥшымыз азҵаарақәа рҭиуан. Аиҭагараан оригинал ишаҳәо еиԥш, еснагь ԥсышәала ма урысшәала ицәажәома, атекст иара аҵакы мырӡкәа, аха уи инамаданы ишыҟаҵәҟьоу еиҭагатәу. Сеиҭагамҭақәа Сергеи Есенин иҟынтәи ус рҳәоит аҷкәынцәа, уара шаҟа уақәшәаны еиҭаугазеи? Убыс еиԥш агәаанагара роуеит дара, абри иазааигәаны атекст, иазааигәаны иҟасҵазшәа, иааидукылар еиԥшӡам. Иазгәаҭатәуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аиҭагара атеориеи жәларбжьаратәи аимадарақәеи рзанааҭ раԥхьаӡа акәны ишаартыз хышықәса раԥхьа. Аиҭагара аус абызшәарҿиараҿы аиқәырхараҿы ацхыраара ду анаҭоит, аҟәша аартра хықәкыс иамазгьы аҟазацәа рааӡара ауп. Ҩ-секторк ааҳартит, аурыс сектори аԥсуа сектори. Убарҭ уажәы ахԥатәи акурс хдыркәшоит, аԥшьбатәи иахь ииасуеит. Даараӡа угәы иахәартә, даараӡа, ишԥасҳәари, угәы азҭанаҵартә иҟоуп дара ахәыҷқәагьы, дара рдыррақәагьы. Абрахь схы нарханы исҳәар сҭахуп, убри азанааҭ иҭаларц згәы иҭоу, хымԥада, акафедрахь шәҳадҵаала ҳәа. Макьаназы арахь иҭало рхыԥхьаӡара рацәамзаргьы, урҭ рахьтә иҟоуп аԥхьаҟа узықәгәыӷша, абаҩхатәра ҷыда злоу аҿар. Сынтәа уи ахырхарҭа алызхырц зҭаху аушьҭымҭацәа ирымоуп алшара уи аҟәша аҭалараз. Иааиуа аҵара шықәс ҿыц азы иазгәаҭоуп аиҭагара атеориеи жәларбжьаратәи аимадарақәеи рыҟәшаҿы апоет-аиҭагаҩ Денис Чачхалиа илекциақәа ралагалара. Иара убас астудентцәа адоуҳатә текстқәа реиҭагаразы иԥышәарымеидарц азы анаҩс ааԥхьара имоуп аб Дараҭ. Абас ала, аиҭагаҩцәа ҟазацәеи астудентцәеи реиԥылара аиҭагара занааҭ знапахьы иаазгарц зҭаху астудентцәа рзы ари цхыраагӡа бзиахоит. Аруна Чагәааԥҳа, Рамо Камкьа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ахәыҷқәа ргәабзиара ахьчара иадҳәалоу азҵаарақәа ирылацәажәеит Аԥсуа телехәаԥшра апресс-центраҿы. Ари аусхкаҿы иҟоу ауадаҩрақәеи ахәыҷтәы медицина аҩаӡара ашьҭыхразы иҟаҵатәуи, насгьы ахәыҷқәа ргәы бзианы еиларц азы иарбан гәаҭарақәоу изхысҭоу ҳәа ирзааҭгылеит уи иалахәыз аспециалистцәа. Апресс-конференциа аҳәаақәа ирҭагӡаны агәыҳалалратә фонд «Ашана» згәы бзиоу абиԥара захьӡу амедицинатә проект ҿыц ӡырнагеит. Апресс-конференциа шәыдаагалоит уахатәи ҳапрограммаҿы. Уажәы шәзыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, лаҵарамза 20 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуп, ақәа леиуеит, уахынла 7-12, ҽынла 11-16 градус иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 15 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.